Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC ndimaziwa kuti mumadandaula kwambiri ino amalawi amene mmakonda the DC maka siku limenelo ngati DC satuluka mmakhala odera nkhawa. Ichi ndimachiziwa ndipo ndikuyenera kuti ndipepese kuti masiku amene wa DC wakhala akudumpha osakhala chifukwa chakufuna, koma inu mukudziwa kuti ife Malawi First tidali ndi program kapena tili ndi program yogawa chakudya kwa Malawi ovutika kwambiri malinga ndi njala imene yagwira mdziko lino. Choncho anthu ena akufuna kwabwino, JB komanso anzathu aku America akufuna kwabwino, adatipasa ndithu ufa okwanira bwino ndithu, ndipo takhala tikuyenda madera osiyanasiyana ngati mwachisanzo zana tidali ku Msanje, dzulo tidali ku Chikwawa, ku Zomba. Izi ndi zimene zakhala ngati zapangisa kuti DC azikhala ngati akudumpha. Koma ndimakukondani kwambiri, ndimamva feedback yanu ndipo makozi yanu mukamayimba zimandikhuza, mameseji yanu zimandikhuza. Lero tikambirana kwambiri za mipungwepungwe ya muzipani zosusa, makamaka anthu ena ojiya amene amazitenga kwambiri kuti popanda iwowo ndiye kuti chipanicho palibe, amene amachita behave in a manner like iwowo mwinaso ndi president kapena they act more than the president. Anthu ozimva kwambiri amene amazitenga kuti akachiona chipani cha DPP pa iwo okha amaona ngati chipani cha DPP ndi iwowo, chipani cha UTM ndi iwowo, chipani cha UDF ndi iwowo, chipani cha PP ndi iwowo. Amazitenga ngati iwowo ndi malida kuposa malida aziwo, mapresident iwo. Lero ndikambirana za anthu amene wa ojiya amene akusokoneza kwambiri mwinaso migwirizano imene iyi makamaka pamene tikupita kuzisankho za 2025. Koma mwina tisanafike kumeneko tifuna tingobwerera mbuyo pang'ono kuti tikambirane nkhani ziwiri zitatu makamaka zokhuza chikhalidwe cha Amalawi ena amene makamaka ndi mafumu amene akuzunza kwambiri ma subjects yawo ikafika nthawi zolandira. Tinene pano chilungamo nchonena kuti kunja kuno kuli mabungwe ngakhalenso ena aboma amati akapereka zinthu kuti afuna anthu apereke alandire zinthu. Anthu ena mafumu ali ndi chikhalidwe choyipa kwambiri, mafumu ena osakhala onse, koma alipo mafumu ena ankhanza amene salabadira za umoyo wa anthu wawo m'muzi mwawo. Ikafika nkhani ya zolandira amangoyamba kulembana okhaokha monga mmene achitira muja MCP. Masiku ano ali ndi chiwewe chokuti zinthu zikafika amalembana okhaokha. Andi alipo mafumu ena opanda chisoni, mafumu adyera amene zimati zikafika zolandiralandirazi amangolembana pa chibale pawo okhaokha, kuwasiya anthu ozunzika azigogo, anthu amene akuyenera kuti alandire chithandizocho. Mchitidwe umene uwusi wa Umalawi ni mchitidwe woyipa kwambiri, mchitidwe wonyasa kwambiri umene sukuyenera kuti azikhala nawo mafumu. Choncho ndimafuna tizuzule kunena kuti madera ambiri amene zakudya kapena chithandizo chikupitako, mafumu ambiri amazunza anthu awo. Alipo mafumu ena ngati kwa Mayaka uko tikulandira malipoti osakhala bwino. Izi tumwanjeza sizingachitike, afumu njeza sangapange zimenezo. Anthu ambiri mukuyenera kuti muzitengera zimenezi ngati mene alili achisinkha landadero uko kuminimini. Anthu ambiri amene ali mafumu ali ndi chitidwe ndithu oyipa. So you need to change.
chifukwa ziko ilili anthu ambiri akuzunzika koopsa, anthu akukhalira ndithu mantha, anthu akukhalira mphati, mavuto akula kwambiri. Choncho ngati kwabwera mabungwe, kwabwera anthu kaya aboma kuzapereka zinthu, tiyeni tipereke zinthuzi kuwapasa anthu athu, chifukwa ife tili ngati makolo, mafumu muli ngati makolo, ali ngati bambo nyumba, mayi nyumba, kupereka chakudya kwa ana osakhala kumaamana. Izinso zikukula kwambiri muzipani, makamaka chipani cha MCP chili ndi chiwewe kwambiri, makamaka nthawi inoyo zolandelandira mukumatenga zinthu zija ndikumalembana a MCP okhaokha, kukhala ngati ndi nokha amene muti mupite mukavote. Uchisiru weniweni umenewu kusaganiza. Munthu wanzeru samathamangisa gwape okuphaipha, munthu wanzeru amathamangisa gwape amene ali mutchire wa moyo. Choncho inunso azipani, makamaka inu a MCP, mukanakhala ndi chikhalidwe china chake, makamaka pamene apapa mukupita, anthu akupita kuzisankho, mwina ndikupezako kavoti kano kamozi, chifukwa tunde chilungamo chake nchonena kuti chiseko chakupanani, andi programu yobera ingati simuyilimbikira, amene akakuvotereni inuyo muzandifunse ndithu, palibe amene angakaime panzere ndikumakavotera ati Chakwera ati ndi MCP. Ndiye kuti munthu amene mutu wache ndi wosayenda bwino. Kumalawi kuno kuli anthu enache amene mitu yawo simayenda bwino, kutokwa kuona ngati ati Chakwera ati akuchedwa ati akamvotere, kuphatikizapo tuni mafumu omwetu kumayima pasonkhano kuti bwana ife tikuona kuchedwa oba ndalama ndalama anakoza kulakulu, ndipo sitimamvesa kuti anthu ena amaganiza bwanji. Alipo ena ndithu amapita ndithu kumamuimbira Chakwera uja, olo kumamuuza pasonkhano kuti bwana anthu akukusowani kwambiri ndipo bwana inu musawirandira ndi Israeli. Chikhalidwe china chimene tikufuna kuzuzula ndi chawa amatchedwa anifi. Apene afika sopano polusa anthu amba kumathawa m'manyumba mwawo, kumathawa anifi. Azibusa ndi azibusa ochokera kumpoto, kaya mukaona ngati chani kutenga ngongole kunifi ndi akupana nitu anifi otu. Koma chilungamo chache chonena kuti iniyo anifi munayenera kuti muganizire kawiri katatu, kupita ndikumakatolera ngongole sikulakwa iya, koma munayenera kuganizirapo kunena kuti kodi mwachisanzo fetereza amene munawapasa anthu kuti angongole apange aike mbewu zawo munawapasa liti, chifukwa fetereza amene munawapasa anthu ndikuwangongoza munawangongozatu chimanga chita masulu akale, mmene apangira awa agriculture, Ministry of Agriculture, chibwana cheni kuwapasa anthu fetereza chimanga chita masulu akale. Lero chimanga chasichina chite bwino, ndiye lero basi mimba zanu khwefe ndikupita ndikumakavutisa anthu kuti mukufuna mutolere ngongole. Ngongoleyo sipano apereka bwanji popeza chimanga chosichina chite bwino. Izizi munayenera kuti mukhale ni meeting yanu mukambirane, chifukwa imene iso ni njira ina yowazunziraso Amalawi. Pena pachemi anthu inu ophunzira, kaya mitu yanu simayenda bwino, ine maona ngati kuphunziraso kwambiri si bwino, chifukwa imakhala ngati mitu yanu ndi yana ntongwe, bwezi mana mukumagwirizana kapena kukambirana ma meeting mwanu kumafunsana kuti kodi anthu aja tinawapasa fetereza aja, kodi fetereza uja anagwira ntchito? Chifukwa tu fetereza uja sanagwire ntchitotu, anthu sanakolole. Pakali pano mukayendera madera ambiri mupeza kuti chimanga sichinachite bwino, ndipo chaka chino kukhala njala yoopsa imene sinachitikepo. Usogoleri wa soka inu tapitane pakanengo, mupite pakanengo amene mmakhala kulilongwe, timaziwira ziko lino kuti kuli chakudya choopsa mpakanengo. Muchoke pakanengo muzipita kumagwero kuja ku airport, muona kuti kumene kujako kulibeko chimanga chimene chili kumeko nchonyenchera. Ndi pamene mungaziwe kuti mavuto alipo, pamene mungaziwe kuti Amalawi sepano aona aphula njwera zootcha kwambiri. Pa Amalawi ali pa mavuto makamaka nkhani ya njalayi. Ndiye mukamapanga mapulogalamu anu inuyo anifi omapita muzikalanda zinthu kwa anthu,
faja anthu ambiri afikatu pakana saizi yomwe akagona mphiri ena kumafuna kumazimangirira chifukwa cha mmene mukupangira in a militant way kumafuna kumakumbusa ngongole yoti anthu osina apindulire sizinathandize chifukwa cha lack of timing mmene munapangira akanakhala kuti nthawi yomweja munapasa ngongolezo nthawi yabwino kuapasa fertilizer nthawi yabwino lero ali ndi chimanga cha phamwamwa koma ayi zimenezo simunaziganizirei lero limukuavutisa anthu ambiri akuzunzika alimi ambiri akuzunzika chifukwa cha timing yani imene munapangira simunapase ngongole nthawi yabwino anthu sanakhale ndi fertilizer nthawi yabwino munapasa fertilizer uja chimanga chija chitamasula kale ndiye mupita mmakomo mwawomo ndikumaavutisa mukuavutisa kuti anthu akatenge kutiko alipo wina amene akusula ndalama alipo amene ali ndi reserve bank yache kuti azikakutengerani ndalama azikupasani izi mukupanga zinthu uchisiru kwambiri anifi umene ndi uchisiru mkuyenera muganizire bwinobwino nkhani imene iyi muapase anthu period yabwino osakhala kumapanga khamani yet mistake inachoka kwa inu lero monga mmene ndanenera tikamba kwambiri za anthu ojiya chimozimozi aja amayitanira maminibus ya Bangwe ya Likuni ya Zorozoro anthu ojiya amene nthawi zina amapanga zinthu osakhala zokuti atumidwa ndi abwana awo ayi koma lero kwambiri tichita concentrate zipani zambiri zosusa muli anthu ena amene ndi osokoneza amene ngati zipanizo sizikuyenda bwino osakhala kuti sizikuyenda bwino chifukwa cha president amakhoza kukhala wabwino mwachisanzo ku UDF aliko ena mmaona amazitenga ngati iwo ndi a UDF kwambiri kuposa atupere andi amapanga maprogramu ena mwinaso atupereyo osaziwa chimozimozinso mu DPP President Peter Mutharika ni munthu wabwino kwambiri ine nitapanga kafukufuku wanga ndapeza kuti Peter Mutharika is a statesman amene samafuna zinthu zamanyaka amene amachita act in a democratic way amene amafuna zinthu kuti ziziyenda zabwino koma kuli ena ache anthu ojiya amene solo nkhope zawo ndi upresident sizikuyenerana amapanga zinthu kukhala ngati iwo ndi Peter Mutharikayo kusokoneza motero kuti ngati ma primaries ku DPP yati asokonekere si Peter Mutharika ngati anthu sakusatira zinthu zina ndi zina ku DPP ko si Peteryo koma kuli few individuals even olonkhani imene iyi yangwirizano iyi singatheke osakhala chifukwa cha Peter Mutharika tuya koma chifukwa cha anthu ena ake atatu ndipo mayina awo tili nawo amene wawanda amene akusokoneza kwambiri chipani cha DPP kunena chilungamo chake ndichonena kuti Amalawi pafika lero li izi tuzikunyasani ambiri tu koma tinene chilungamo anthu akufuna Peter Mutharika atalamulira komanso anthu akufuna Peter Mutharikayo atayenda ndi azinzache ngati atupere Muluzi Amayi Joyce Banda Enoch Chihana anzathu a UTM ngakhalenso ku UTM kuso kulivuto ku UTM nafuna ndikuuzeni izi kunena kuti tafasani a UTM leadership yanu yapupuluma kwambiri chifukwa ngati mwinyi wake anapezapo 1 million votes ndikuzichita hambo ndikukakhala pansi pa anthu ena ache afiti amene zosatira zache Amalawi mukuziziwa kuli bwanji inuyo amene mwatenga leadership chifukwa zinthu izizi sizimafunika phuma kunena chilungamo ngati tikufuna anthu a experience amene angasogolere mgwirizano panayenera kuti anthu ife tikhale pansi tonse ma leaders atupere Muluzi akhale apo Amayi Joyce Banda akhale apo Enoch Chihana akhale apo Anankhumwa akhale apo onse amene kaya ambewe andani nonse opposition parties mukhale pansi ndiye mumusankhe leader koma zikumamveka kuti konko ati khaena cha UTM akukana kunena kuti ayi ife tisogolera tokha ife ndi amene tili oyenera ife tikuziwa maphunziro azachuma sitikufuna kuti a DPP akhale mkati momo
zimene zizi izimupangisa kunena kuti ene achi akakutoleni chifukwa wina afune asafune president wa mgwirizano kapena mtsogoleri wa mgwirizano akuyenera akhale Peter Mutharika kwina kulikonse. Izozo ndiye wina afune asafune, ndipo khala wina andide asandide, ndipo kumene kuku kuyenera kukhale atsogoleri ngati mene alili Mai Joyce Banda akuyenera apezeke mtsogoleri mmene mugwirizano umenewu atupere muluzi. Inuyonso akabambe mukuyenera mukhale mmene mumu, koma mtima ozikonda ndi umene uti usokoneze kuzera kwa anthu ojiya amene akukunamizani kuti kunja uku anthu akukukondani. Zisotera zache muzapangisa kuti 2025 zisankho zimene zikubwerazi simuzapeza china chilichonse, ndipo muziwe kunena kuti ngati Amalawi ati apeze mavuto ndi inuyo anthu azipani, chifukwa Amalawi akufuna kusintha, koma kusinthaku sikungotumiza wina aliyense ayi. Kuthawi zina kumafasa ndikumachita leni experience, muzikhala ndi moyo ngati mene alili atupere muluzija, a humble guy amene akudziwa ali ndi experience. Munayenera kukhala anthu ofasa ngati mene alili ngati Mai Joyce Banda, mzimayi wokonda amenenso anthu amangomunamizira kuti ayi za Kashigeti, koma tikayisatira Kashigeti iyi tapita ni kubeka tile ripoti mukamve mupeza kuti Kashigeti yuti inayamba nthawi ya Malemu Bingwa Mutharika chakumapeto uko, ndipo ngakhale American ambassador, European ambassador akuziwa za nkhani imeneyi, koma anthu ambiri simasatira zochitika muziko mwanu. Ndipo ngati kuli munthu amene anamangapo anthu ambiri nthawi imeneyo ndi Mai Joyce Banda, anamanga anthu 72 nkhani za Kashigeti, kusonyeza kuti this woman is really serious. And even mukafufuza mukapeza kuti kuli ripoti limene linatuluka lomuchita kiriye mayi ameneyi, koma ndithu milandu ina ya Kashigeti yaikulu beyamboma ngati la DPP anthu ake ngati 16 sanamangidwe pakana lero, sanamangidwe. So izizi anthu tisamangothamanga ndi kumangokhala ndi kumangola kamena kumafalisa nkhani zimene sitikuziziwa. Tinayenera tifase bwinomundi tione kuti kodi zimene zizi zinayenda bwanji. But this time around si nkhani za Kashigeti tu, this time around si nkhani za DPP tu, this time around si za UDF, si za UTM, si za ndani. Nkhani pakali panopa ndi ya Amalawi. Kodi Amalawi apulumuka bwanji? Amalawi mung'anjo imene ali mavuto amene aliwa Amalawi apulumukamo bwanji? So pakuyenera kuti inu anthu ojiya mukamapanga zanuzo muziganizira kunena kuti kodi anthu amenewa ayenda bwanji. And ulendo uno, mgwirizano wa ulendo uno ukuyenera ukhale mgwirizano weni osakhala zija zamanyaka zimene munaziona zija mwana uja chilima kungolowa siku loyamba lomwene ndikuyamba kuzunzikako, ndikuyamba mavuto mwana uja lero ndi uja anapita chilima. So mgwirizano wanu mukuyenera mupange mgwirizano wa serious, osakhala wa jealousy, wa litima, ozitenga kuti ine ndine zosatira zake muzazuzisa Amalawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.M. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.